Talon. Pabrik badak. Oh. Bedak. Nah, itu maksud saya. Jadi dia tahu untuk pengolesan-pengolesannya. Mungkin ada yang beberapa dibuat dari bulu babi, Pak Ustadz. Nah, Baik, jadi saya mau bicara dulu dari masalah daging, kulit, sama bulu. Nah, itu dia Pak Ustadz. Itu perbedaannya antara bulu babi dan bulu babu, Pak Ustadz. Bulu bambu yang gatal tuh, Pak Ustadz. Itu sama-sama nggak boleh tuh, ya kan? Jadi yang pertama, Aduh. Aduh. Bang, salah apa gue ini, Bang? Cakep. Biar aku nggak bakalan apa? Biar aku selalu puas memandang kamu. Iya. Aduh. Yang sebelah sini nih. Yang mana? Jangan puasa. Oh, pegang kacanya yang bener dong. Ini aku bener kok sayang megangnya. Ini udah tegak banget. Yang ini nih belum rata nih, yang ini. Ya agak mundur dikit. Di sini set tarik ngono. Nah, iya. Ini seperti Lolita gila lo dan Waduh, ada bocah. Saya kira kentongan pos. Mantol yang begitu kalau kentongan pos. Ngomong lu nggak bener bulan puasa. Dia bilang. Bahasa suka tidak dimengerti, wah khalayak ramai. Ngapain, abang? Lu yang ngapain? Datang-datang duduk begitu. Lah iya mau ngapain lagi masih gue dudukin pala lu. Lu ngapain begini? Ajak dandan segala. Ya, iya dong, apa emang saya Biar ajak cantik dong. Eh, ini masuk masuk. fasilitas umum. Ya, terus? Ngapain dandan di rumah aja? Lah bebas dong. Bebas mana? Buktinya lu pakai celana sama baju. Bebas ini. Kemana? Emang gua kakek lu? Lagi pula nih emang pos kami punya abang. Ya membuangkan punya saya, punya warga. Ya Milik udah. bersama-sama. Tapi digunakan untuk kegiatan yang berguna bagi nusa bangsa dan Kenapa agama. abang yang larang? Ya soalnya kan ini kan tidak dipergunakan untuk keperluan masyarakat umum. Kasih tahu Ini yang. untuk dandan sendiri. Iya. Iya. Iya, ini dandan sendiri kasih tahu ya. Ini kayak gini-gini. Apaan ini nih? Model-model begitu. Ya kan? Ya ini kan buat Eh dengerin kalau orang tua ngomong. Saya dengerin. Ini sayang. Bulan puasa ngomong mepet-mepet. Enggak apa-apa, Bang. Jangan terlalu mendekati. Nanti bisa menimbulkan hal yang tidak baik. Ya, emang begini kan ada abang kecuali biar Bang Komeng. Ya just apa? Tambah cantik kan? Cantik cantik dong, apaan? ini dong. Siapa yang beliin itu? Eh, Bang Adul. Dul, ente dandan Dul. Ustaz duduk, Ustaz. Duduk, yuk pindah kita dandannya. Abang mau ninggalin di Ustaz. Ayo neng pangku. Depan Pak Ustaz, depan pacar saya berani kayak begitu. Macem-macem lo. Mau lagu apa? Nih, Pak Ustadz, saya udah bilang ini fasilitas umum, dandan begini. Lihat aja nih, oper domleh. Maksudnya berlebihan. Dul nih nggak bisa nasehatin apa ya? Kalau dia memang calon istri ente, ente nasehatin dong. Tadi bener kata Komeng, ini kan tempat-tempat umum di pos. Kan tadi belum ada. Tadi belum ada. Saya ngomong gitu. Saya mencium. Oh, mungkin biasanya mendengar ya, Bang. Iya. Jangan-jangan sudah telepon ke kantor pusat. Ya kan, bahwa ini kan memang fasilitas-fasilitas umum, ya kan? Satu, hak umum harus dijaga. Yang kedua, ini saya mau bicara dari bab tabarruj. Pak Ustadz, santrinya loh. Tua-tua. Eh, siap sana. Tong, abus ke masjid. Tongnya Betawi, abusnya Sunda. Gak apa-apa. Kembali ke fasilitas umum. Kembali ke fasilitas umum. Ini kan tempat yang seharusnya jadi wilayah apa publik. Ini kan public area, ya kan? Kita harus tahu mana aurat dan mana bukan. Dan juga masalah ini nih, tabarruj. Tabarruj itu berhias. Dalam Quran dikatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Kalau perempuan tuh lebih bagus dia di rumah, apalagi ini masa di pos. Ya kan kurang bagus, dan jangan berhias sebagaimana berhiasnya orang jahiliyah sebelum kalian. Ini perempuan memang jadi fitnah. Idza kharajat min baitiha istasrafa syaitan. Kadang perempuan kalau keluar dari rumahnya diperindah oleh setan. Pak Ustadz, maaf nih ngepotong. Kenapa? Saya permisi pulang ke rumah dulu ya, mudah-mudahan di rumah aja. Iya. Itu dong. Ya udah di sini ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Ya. Waalaikumsalam warahmatullah. Tuh, itu Pak Ustadz maksudnya baik. Jangan, apalagi itu memang kalau memang calon, kan begitu. Ya kan? Iya. Jadi begitu, Dul. Ini karena dianya juga udah izin, ente mesti bisa kasih nasihat. Ya kan? Berhubung udah ajan asar, ya kan? Ya, Pak Ustadz. Itu aja deh pesan saya. Bilangin nih, karena Nabi sebelum meninggal juga berpesan, wattaqud dunya, fattaqud dunya wattaqun nisa. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fin nisa. Jaga dunia dengan menjaga wanita. Ya kan, supaya mereka akhlaknya bagus. Udah dikasih bentuk tubuh yang bagus, jaga dengan akhlak yang mulia. Gitu ya. Apalagi nih Ramadan. Laki mesti bisa jadi pemimpin. Ya, Pak Ustadz. Ya. Tadi santri saya tuh udah ngajak udah surat ngajak, asar. ya kan, Nanti pantes saya ya. nyusul, Pak Ustadz. Iya. Iya. Assalamualaikum. Deh, gua mau ke masjid dulu. Mau ikut Pak Ustadz. Iya kan? Ngapain lagi di sini? Iya. Hah? Kalau gua nggak buru-buru. Iya. Nanti gua ditungguin. Bang Adul. Kenapa sayang? Lihatnya muka saya. Duduk, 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 duduk. Ini jadi begitu. Tuh kan. Aduh, kok dari Make up total? sedang beliin make up. Ini Bang Adul beli di mana sih? Modal dia mall apaan? Paling bedak nenek-nenek lo comotin. Di mall. Dia mah nggak pernah bener, suka begitu. Emang ngerusak. Berapa perempuan yang sudah rusak gara-gara make upnya dia. Nih, ya nih. Nih, iya, udah hajar. Maaf, maaf, iya. Iya, enak ya Bang? Enak banget ini. Oh, pas banget. Jagung dari mana emang? Hah? Jagung dari mana? Ini metik di kebon. Oh, kebunnya banyak ya? Ya. Iya, lumayan Ya, banyak. malah lagi nunggu ya. Bulunya kumpulin. Buat bikin wig. Itu kan ada tetangga kita, Bapak siapa? Pak Rudi. Oh, dia. Pengusaha wig. Iya, buat nempel-nempelin. Dari ada jagung. Iya. Sekarang udah gosong. Kayak orang jualan kita ya. Emang jualan. Iya, nanti buat temen-temen. Jualan dari mana? Lu kadang-kadang pacar jadian ini buat bareng-bareng lu jualin. Ya sampingan, Bang. Tenang nih, terima kasih banyak nih. Ya kan? Kalau bisa lagi, pasin lagi. Heeh. Beres itu mah. Gurih amat Bang ini Bang. Oh, ntar dulu, duduk dulu. Gimana sih orang kalau duduk? Lu mau ngomong, lu pengen jelasin. Baru mau ngomongin, mau ngasih tahu. Abang berdiri seenaknya. Iya, mau ngasih tahu. Nih, teman kita juga. Montot, Monolisa. Monolisa. Ini jagung, pilih Jagung, yang Bang. mana? Gurih banget nih kayaknya. Harumnya jagung ya. Nggak mungkin nangka. Ya kan? Kita lagi bakar jagung. Walaupun depan saya ada babal juga. Oh, jangan begitu dong, Bang. Depan saya sono ada pohon nangka. Namanya babal. Iya. Iya. Mana? Tadi dulu nih kok nggak usah pakai kaos makeup sih. Iya, ini tadi udah jatuh. Terus aku ambil lagi deh buat Daripada sayang ya. daripada saya. Dia kok bisa beli lagi. Dulu, dah. Padahal ini mahal ya, ya. Mahal, tapi ya digunakan buat yang lain lah. Daripada nggak bisa digunakan, buat ngoles jagung bakar aja. Kenapa sih? Ini kan dari rontokan bulu babi, Bang. Ah, jangan begitu dong. Iya juga. Lu nerangin yang bener. Bener nih ciri-ciri tuh. Tuh rada-rada lemes begini nih tuh. Tuh. Ih, ini rontokan bulu babi, Bang. Haram nih, haram. Dengar, Bang, jual saya seperti bulu babi. Haram, Bang. Sama aja dikit-dikitin nih babi. Ah, enggak haram, haram nih. Gua udah makan lagi, Nok. Iya. Mahal harganya nggak mungkin dari bulu babi. Ah, nggak mungkin. Tuh dia tahu. Justru yang mahal itu dari itu. Bener tuh. Waduh. Haram. Ih, dioles-olesin pakai ginian. Ih, Haram begini. Gimana ya? Terus jadi nggak boleh dimakan dong. Ya udah, tunggu di sini ya. Lu mau mana, Bang? Saya panggil Pak Ustadz. Mana kau nih? Ya, ada Pak Ustadz katanya. Tapi saya panggil dia dulu ya. nyasar lagi Pak Ustadz. Panggil deh. Mon, panggil Mon. Saya udah datang gitu. Iya, silakan duduk Pak Ustadz. Wah, udah jadi. Jadi jagung bakar Pak Ustadz. Nah, Untung Pak Ustadz di masjid ada. Ya? Ah, beda. itu siapa, Bang? Salah bawa. Apaan tuh? Mik masjid. Udah di sini aja Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Saya begitu kadang-kadang datang tadi antar, pulang tadi jemput. Bang Komeng nggak ada Pak Ustadz. Hah? Bang Komeng nggak ada, tahu kemana? Nih, Itu Bang Komeng. ini lo kira apa? Tas pinggangnya Pak Ustadz. Ya, udah. Ini kayaknya dari harum-harumnya sini. Pak Ustadz, Kenapa? haram. Jagung. Mana haram jagung? Aduh, Pak Ustadz. Jagung mah nggak usah pakai patwa lagi. Udah pasti ya. Udah pasti. Tuh. Nggak perlu dipotong kali Pak Ustadz ya? Apanya? Iya jagung. Iya. Pak Ustadz, apa-apa nih ya? Ngolesinnya pakai beginian nih kelasnya. Ini kan rontokan bulu babi Pak Ustadz. Bener, Mono tahu banget nih ciri-cirinya nih. Itu tuh kuas buat makeup. Iya, itu dia. Mahal harganya Pak Ustadz. Nah ini mungkin Mono pernah tahu karena kan emaknya kerja di Salon. pabrik badak. Oh, bedak. Nah itu maksud saya. Jadi dia tahu untuk pengolesan-pengolesannya. Mungkin ada yang beberapa dibuat dari bulu babi, Pak Ustadz. Baik, jadi saya mau bicara dulu dari masalah daging, kulit, sama bulu. Nah itu dia Pak Ustadz. Itu perbedaannya antara bulu babi dan bulu babu Pak Ustadz. Bulu bambu yang gatal tuh Pak Ustadz. Itu sama-sama nggak boleh tuh, ya kan? Jadi yang pertama, daging jelas. Ayatnya hurrimat alaikumul maitatu wadamu walahmul khinzir. Daging babi itu disebut dengan kata daging. Ada orang bilang, oh yang disebut daging. Berarti kulitnya, lemaknya, atau yang selain dari itu, Boleh. misal tulangnya boleh. Yang benar adalah semuanya nggak boleh. Karena kenapa di sini zikrul lahm disebut bagian daging? Kenapa? Karena daging itu adalah bagian yang paling utama orang mengambil manfaat dari itu. Jadi bukan berarti, oh ini daging doang nih, lemaknya nggak apa-apa dong, kulitnya nggak apa-apa dong, Nggak cekernya nggak apa-apa dong, nggak bisa. Semua berhubungan dengan Ah, babi. Berarti ini kan- kandang babi juga nggak boleh dimakan ya Pak Ustadz? Oh, nggak mau, Bang. Kalau ada yang doyan juga nggak boleh. Nah itu yang pertama. Ya kan? Ya, seandainya Iya. ada yang doyan, Kandang bapak. tetap aja nggak boleh. Ini yang pertama. Berarti kulitnya nggak boleh dimakan. Ya, ataupun sekarang modelnya dibikin tas, dibikin Sepatu, sepatu. Nah ini juga pendapat dari para ulama yang saya dapatkan adalah dia tidak bisa disamak. Dia tidak bisa disucikan. Sebagaimana kita misalnya nih, di jalanan menemukan bangkai kambing. Kita bisa mengambil, karena Rasulullah pernah bilang, kenapa nggak diambil tuh bangkai kambing? Ambil kulitnya, disamak, kemudian dia bisa jadi suci. Ya kan? Tapi babi tidak. Ya, termasuk bulunya. Nah, kalau bulu ini memang ada yang berpendapat, bulu ini nggak ada darahnya. Kalau kering, kita megang bulu anjing. Ya. Oh, Ini pada komitmen saya anjing ke babi. Aduh. Maksudnya Jadi, kalau megang menyentuh anjing kita kering, anjingnya juga kering. Atau babi kitanya kering, babinya juga kering. itu Ya kan? masalah. Ini nggak masalah karena sama-sama kering. Ada pendapat yang begitu. Berarti ini juga nggak apa-apa bulunya. Kalau dipegang begitu Pak Ustadz. Iya, cuma saya mengambil fatwa yang paling selamat. Kalau bisa kita menghindari. Karena walaupun ada yang bilang bulu nggak apa-apa, iya kan? Apalagi dioleskan ke makanan yang akan kita makan. Aduh. Ini akan mengkhawatirkan sesuatu yang haram masuk ke dalam perut. Tapi bisa nggak kering dong Pak Ustadz? Kan ini ada apa namanya sentega nih Pak Ustadz. Mentega. Nah, itu maksudnya. Margarin. Udah di-